Hola y buenos dias. Soy Ruth. This is the Daily Word Builder. Today I'm looking at a phrase, sin problemas, which means without problems or easily. Maybe you know somebody who has a life without problems, una vida sin problemas. Es una chica que tiene una vida sin problemas. Tiene un buen trabajo, tiene una familia maravillosa, una vida sin problemas. Or it can be used to say easily. Por ejemplo, if you follow un programa como pasos, aprenderás, you will learn español sin problemas, easily. And you can do that with my guidance on my channel. So, little plug. You can also say, well, we knew this wasn't going to be easy. Sabíamos que no iba a ser sin problemas. Okay. So I had a look on the internet, as I do, and I found a site called Motivación Diaria that talked about una vida sin problemas. And their take on it was, no busca, no hay que buscar, you don't have to look for, no hay que buscar una vida sin problemas. Siempre hay problemas. There are always problems. Siempre hay problemas. Lo importante es first to recognize, reconocer. Okay, that's a lovely word. Recognize, reconocer el problema. Segundo, enfrentar el problema. So stand up, face the problem, enfrentar el problema. Y luego, superar, which is to overcome, superar el problema. What a lovely word, superar el problema. ¿Cómo superamos el problema? Pues no sé, depende del problema. Pero Einstein dijo que para resolver un problema hay que pensar de manera diferente de que cuando creamos el problema. So, there's something to bear in mind. You have to look at it from a different angle. And then no tendrás una vida sin problemas, pero superas los problemas. Hasta mañana. Adiós.